היינטיגן שבת כ' מנחם אב איז דער יארצייט פון רבי לוי יצחק דער טאטע פון רבי'ן. בכלל אין זיינע ספרים וואס איז געבליבן דא הייסט עס איז אלס עניינים פון קבלה. בשעת מ'האט אים ארעסטירט איז ווי דער פריערדיגער רבי שרייבט ס'איז געווען הונדערטער, כ'געדענק נישט וויפיל בויגנס געווען סיי אין נגלה און סיי אין קבלה. אבער די אלע זאכן האבן זיי צוגענומען. דאס וואס איז פאראנען ביי אונז איז דאס וואס ער האט געשריבן שוין בשעת ער איז געוועזן אין אין גלות שוין, און ער האט נישט געהאט קיין ספרים אויכעט, קיין פאפיר, און ער האט נישט געהאט קיין פאפיר, נאר דאס איז געשריבן געווארן אויף די גליונות פון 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 ער האט געהאט דארטן עפעס א זוהר געהאט און געהאט א תניא דארט, איז די זאכן וואס איז דא ביי אונז געבליבן איז אלץ עניינים פון קבלה. אבער אף על פי כן, ענין פון קבלה פאראן עפעס געוויסע זאכן וואס ער מסביר באופן כזה אז א פשוטע מענטש קען אויך פארשטיין. איבערזאגן איין ווארט, א ווארט פון א ווארט. אלע ווייסן אז בשעת ס'איז דא די פלוגתא פון אביי מיט רבא איז בדרך כלל די הלכה ווי רבא. אויסער זעקס זאכן זאגט די גמרא דארטן דער דין ווי אביי. דער סימן פון די זעקס זאכן יעל כגם. די ק ווייזט אויף קידושין, ק איז ראשי תיבות קידושין שלא נמסרו לביאה. וואס מיינט קידושין שלא נמסרו לביאה? ער האט מקדש געווען געווען צוויי שוועסטער, און ער האט מקדש געווען איינע פון זיי, און נישט געזאגט וועלכע ער איז מקדש. דאס ספק אויף יעדער איינער. לפועל חתונה האבן מיט זיי קען מען ניט. יעדער איינע איז דאך א ספק צו ס'איז אחות אשתו. איז דאס געהייסט קידושין שלא נמסרו לביאה. און אין דעם איז א פלוגתא פון אביי מיט רבא צי אזוינע קידושין וואס שלא נמסרו עס וועט קיין עס וועט קיינמאל קען ניט ארויסקומען א פועל ממש פון די חתונה. ווארום יעדער איינע איז דאך א ספק פון אחות אשתו. איז צי אזוינע קידושין איז א רעכנט דאס איז קידושין אדער ניט? א פלוגתא פון אביי מיט רבא. רבא זאגט אז ניט, אז ס'איז ניט קיין קידושין, און אביי זאגט אז ס'איז יא קידושין. און דאס איז איינע פון די זעקס זאכן וואס דער דין איז ווי אביי. ער איז דאס מסביר על פי קבלה אין וואס באשטייט די פלוגתא, אבער קבלה וואס איז אפגעטייטשט אביסל. פראנען אין קבלה אויך איז דא אסאך אין חסידות, פראן פנימי און פראן מקיף. און אין מקיף גופא איז אויך פראן צוויי מדרגות, מקיף הקרוב און מקיף הרחוק. צום ביישפיל, א רב לערנט מיט א תלמיד, פראן א געוויסע חלק וואס דער תלמיד פארשטייט, ער נעמט אריין גוט, ער פארשטייט. דאס איז פנימיות, גייט אריין אין אים אינווייניג. פראנען, דער תלמיד איז מרגיש אז דאס וואס ער פארשטייט דאס נאר די חיצוניות, די שטחיות פון דעם וואס דעם דער רב האט געזאגט. דער עומק, ער הערט אז ס'איז דא עפעס א עומק וואס ער קען נישט משיג זיין. אבער דאס גופא אז ער דערהערט אז ס'איז דא א עומק, ווייזט עס האט עפעס א שייכות צו אים. דאס איז א מקיף הקרוב. פראן אבער אזא עומק ער ווייסט גארנישט אז ס'איז דא עומק, ס'איז גאנץ העכער פון גאנץ נישט אין זיין השגה אינגאנצן. דאס איז מקיף הרחוק. פראן כמה דוגמאות אויף מקיף הקרוב, איינע פון די דוגמאות. בנוגע צו אונז, קידושין שלא נמסרו לביאה. ביאה איז א ענין פון א פנימי. ער גייט אריין אינווייניג. קידושין איז א הקדמה דערצו, צום מקיף. אבער ס'איז א חילוק פון יעדער קידושין ביז די קידושין. א געווענליכע קידושין, קידושין וואס נמסרו לביאה איז טאקע א מקיף, ס'איז אבער אזא מקיף וואס שפעטער וועט קומען א פנימיות. יעצט דער תלמיד פארשטייט עס ניט, ער וועט ווערן אלט וועט ער יא פארשטיין. טאקע מקיף, סוף סוף קומען א פנימיות. פאראן אבער קידושין שלא נמסרו לביאה, ס'איז אזא מין סארט זאך, אזא מין סארט מקיף, אזא מין סארט ענין וואס וואס עס קען קיינמאל נישט קומען צו אונז אין א פנימיות, ס'איז א העכערע זאך אינגאנצן, איז דאס אזא מין סארט זאך אינגאנצן א העכערע זאך, מיר קענען זיך רעכענען דערמיט אין הלכה אדער ניט, דאס איז די פלוגתא. איז די פלוגתא פון אביי מיט רבא באשטייט בשעת ס'איז דא אזעלכע עניינים רוחניים וואס איז העכער פון אונזער וועלט, און צי מיר דארפן זיך רעכענען דערמיט אדער ניט, דאס איז די פלוגתא. די צוויי סארטן מקיף. אין אותיות, אין די כ"ב אותיות התורה, דאס איז פאראן א סמך און פאראן א שלאס פונעם. די ביידע אותיות זענען אנדערש פון אלע אנדערע אותיות, דאס האט נישט, דאס איז דא נאר א ארום, אינווייניג איז גארנישט נישטא. די גמרא זאגט אז מ' וסמך שבלוחות בנס היו עומדין. אין די לוחות איז דאך געוועזן די אלע אותיות אויסגעקריצט פון ביזן סוף, איז אין וואס האט זיך געהאלטן דער שלאס מ' מיטן סמך? א א', א ב', דא אין וואס האלטן זיך? דא איז אבער מער ווי ארום און ארום. ס'האט נישט עפעס קיין אחיזה. אויף איז דאס ענין פון מקיף, ס'איז עפעס נישט קיין ענין פון פנימיות. אבער אין דערויף גופא איז דא א חילוק פון א מ' סתומה פון א שלאס מ' ביז א סמך. א שלאס מ' איז א מרובע, א סמך איז א עגול א קיילעכדיגער, דאס ווייזט מער אויף מקיף. נישט אריין יעצט אין דערויף. בנוגע אין איין ענין. בנוגע אביי מיט רבא. בנוגע אביי מיט רבא. שטייט אין גמרא אז ביידע זענען נפטר געווארן יונג, אבער פון דעסטוועגן איז געווען א חילוק. רבא איז נפטר געווארן געווען פערציג יאר אלט און אביי געווען זעכציג יאר אלט. ס'הייסט די דרגה פון רבא איז פארבונדן טאקע מקיף, אבער וואס פאר א מקיף? א מקיף וואס האט עפעס א אחיזה, מ', א מ' סתומה. די דרגה פון אביי איז א סמך, אינגאנצן א העכערער ענין וואס איז העכער פון כלים לגמרי. נאך מערער, דא א צווייטע גמרא מעשה. די גמרא דערציילט וועגן אביי מיט רבא ווען זיי געווען קליינע קינדער. האט מען ביי זיי געפרעגט למי מברכין, צו וועמען בענטשט מען, צו וועמען מאכט מען א ברכה? האבן זיי אים געענטפערט לרחמנא, צום אייבערשטן. האט מען זיי געפרעגט ווייטער ורחמנא היכא יתיב, און וואו געפינט זיך דער אייבערשטער? איז רבא האט געוויזן אין דער הייך אויפן דאך. אביי איז ארויס אויפן גאס און געוויזן אויפן הימל. ביידע האבן געוואלט עפעס ווייזן אז ס'איז אז ס'איז העכער, ס'איז נישט א זאך וואס מיר קענען משיג זיין. אבער פון דעסטוועגן דעם העכער וואס מ'קען נישט משיג זיין איז געווען א גרויסע נפקא מינה. רבא האט געוויזן אויפן דאך. אביי האט זיך נישט באנוגנט מיטן דאך, אביי ארויס אויפן גאס און געוויזן אויפן הימל. וכשתמצא לומר איז דא פראן אויכעט א שטוב איז א ענין פון א מרובע נישט און און די הימל איז א עגול אויכעט ענליך אויף מ' סתומה און סמך אבער על כל פנים וואס אונז איז נוגע זייערע דרגות נאך זייענדיג קינד קליינע קינדער האט זיך שוין אפגעשפיגלט זייער תכונת הנפש, פארבונדן מיט זייער שורש נשמה, אז ביי רבא'ן איז דאס געווען א מ' סתומה און ס'איז געווען די דאך, און ביי אביי'ן איז דאס געווען סמך און ס'איז געווען פארבונדן מיטן הימל. ווי פסק'נען מיר בדרך כלל? פסק'נען מיר ווי רבא, מ'קען נישט פסק'נען ווי אביי, אביי איז צו הויך פאר אונז. ס'איז על דרך בית שמאי בית הלל, ביידע דעה בית שמאי בית הלל אלו ואלו דברי אלקים חיים. מיר פסק'נען אבער ווי בית הלל נישט ווי בית שמאי. בית שמאי דאס איז א צו הייכע סברה, צו העכערע השגות, די וועלט היינט נעמט עס נישט. פסק'ן לעתיד לבוא וועט זיין הלכה כבית שמאי, לעתיד לבוא וועט זיין א העכערע וועלט, דאן וועט מען פסק'נען ווי בית שמאי, אבער היינט פסק'נט מען ווי בית הלל. וואס איז די חילוק פון שמאי ביז הלל? שטייט אז בית הלל איז המשכה מלמעלה למטה און בית שמאי איז העלאה מלמטה למעלה. בית הלל איז ווערט נמשך למטה. דאס איז א זאך וואס איז פארבונדן מיט וועלט. בית שמאי איז ענין פון עליה מלמטה למעלה גייט ארויף העכער דאס איז פארקערט ארויס פון וועלט. לעתיד לבוא וועט זיין אזוי. על דרך זה בנוגע צו אביי ורבא. וואס מיר פסק'נען ווי רבא ווייל דאס איז נענטער צו אונז, דאס איז שייכות. ס'איז דא אבער געוויסע עניינים וואס דארטן קען זיך אנהערן אויכעט, אויכעט דא למטה אין עולם הזה קען זיך אנהערן עניינים וואס איז העכער פון וועלט. איז די זעקס זאכן יע"ל קג"ם, דארטן שפיגלט זיך אפעט אז ס'איז דא זאכן וואס איז העכער פאר אונז, און דארטן איז די הלכה ווי אביי. און דאס איז אויכעט א געוואלדיגע הוראה פאר אונז. די הלכה איז דאך הלכה. אין אלע זאכן איז די הלכה ווי רבא און אין די זאכן איז די הלכה ווי אביי. דאס הייסט אויכעט בדרך כלל אין סומכין על הנס און דאס זיך פירן אלסדינג בטבע. ס'איז דא אבער געוויסע זאכן וואס דארטן דארף אויסגיין למעלה מהטבע און דארטן איז הלכה כאביי.